Já, Breki, nú þú komin að Hauka. Hvernig vildi það til? Bara, fyrst og fremst bara metnaði frá stjórninni og bara leist vel á allt sem þeir höfðu að segja og það var okkur að Hilma sé að koma aftur heim og bara svona spennandi tíma framöndan. Nú veist þú að klára mig í þér svona, hvernig var svona, ferða hans yfir þann vetur, hvernig gekk þér í vetur? Já, maður náttúrulega líður eins og ég hafi mikið að sanna sko, en og er bara spenntur fyrir komandi tímabili og kannski ná ekki alveg að spila eins og ég vildi á ÍR en já, og er bara spenntur fyrir næsta tímabili. Hvernig svona sérðu þitt hlutverk í vetur í þessu haukaliði? Það verður bara að koma í ljós, bara að vinna hart í sumar og hjálpa liðinu að vinna. Ok, takk fyrir. Takk fyrir.